AFNL Sportmedia, Sport an nach villes méi. Ech sinn den David, hunn 20 Joer, fuere Motocross säit d'lescht Joer a virdrun sinn ech ëmmer Supermoto op der Strooss gefuer. Comment est-ce que tu t'appelles? Noan. Et depuis combien de temps est-ce que tu fais du motocross? Euh, de 5 ans. Et tu as quel âge là pour le moment? 6 ans et demi. Ech sinn de Kaisen Romain an hunn 43 Joer. Vous représentez quel team ici? Team La Familia. Dat hei ass eng 500er, dat ass praktesch, dat sinn al Maschinne wéi an der Weltmeeschterschaft gefuer gi sinn. Loisir si Leit déi am Fong bei der Fräizäit just fueren, bei Rennen quasi ëmmer matdeele wëllen, awer fräi entscheede wëllen wa se fueren. Wann s de jonk bass wëlls de ëmmer alles nei hunn, wann s de méi al gëss da sees de oh dat neit, jo nee ech hätt gär eppes Ales an da wëlls de dat Aalt. Nous on fait le championnat en Portugal ici c'est juste pour s'entraîner un petit peu. Qu'est-ce que tu aimerais bien faire après dans le motocross? J'aimerais bien faire le championnat du monde. Mäin Objektiv ass einfach matzedeelen a ganz erëm méi unzekommen, méi net, an e bësse Spaass ze hunn. Déi Course hei, dat ass dann haaptsächlech ëm de Spaass? Jo, nëmmen ëm de Spaass. Cette fois-ci, qu'est-ce que tu veux faire comme position? Troisième. Troisième, c'est ton but pour aller sur le podium? Ouais. Bockel ass halt ganz speziell, et geet déi ganz Zäit biergof, biergop, biergof, awer ganz speziell ass déi halt net. Dat ass awer eng Streck wou een ganz vill Spaass huet, wann een déi kennt an méi ass do och net. pneus.